Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ искусство биир ураты көрүҥүн аан дойдуга саамай уһук хотугу бриллиантовай цирка туһунан сэһэргэһээрибит. Биһиэхэ студиябытыгар Сергей Васильевич Расторгуевы ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Билигин дьэ кэм-кэрдии уларыйа араас дьалхааннар тахса тураллар. Бу долгуҥҥа саха сыырката төһө уйдара, төһө уларыйа тэлэрийэ сылдьарый? Тоопсанан үчүгэйдик баран иһэбит диэххэ сөп. Бу сотору эмиэ гастролга барыахтаахпыт. Онтон бу пандемия бириэмэтигэр эмиэ үлэлии сатаатыбыт. Онтон дьэ былырыҥаттан көҥүл тахсан циркабыт уже бэйэтин долгунугар киирдэ диэххэ сөп. Саҥа дьыллартан саҕалаан былырыын Луна диэн спектакльлэрбитинэн Саҥа дьылга били Мария Харлампьева Попова режиссердаан тэми көмөлөһөммүн үрдэ үчүгэйдэ барбыта Саҥа дьылга. Онтон дьэ сааскыттан саҕалаан саҥа программаны бэлэмнээн эрэбит. Саха сирин сүп сылыгар ананар программаны Россияттан Росконцерт главный режиссера Петрикова Елена уонна кини командата буоланнар композитор, хореограф буоланнар саҕалаабыппыт. Эн директордээбин хас сыл буоллай? Вот топсанан тоҕуһун түөрт сылга бу Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан цирка тэриллибитэ. Ол иннинэ эмиэ историялаах. Миин булана уус-уран салайааччын ол гынан бэйэ директор бол диэн Михаил Ефимович эмиэ энни диэн хаста даҕаны ыйааҕа баттаабатаҕа. Онтон ох мин уус-уран салайааччыта буолабын диэн оннук баттаммыта. Ол гынан баран үс-түөрт сылынан бэйэм директор буолуохпун буолуохпун наада диэн толкуйга кэлэн биир киһи салайара ордук диэн ол оннукка кэлэн 98 сыллаахтан директордиибин то онно уус-уран салайааччы буола дьон. Директор диэн лох үксүгэр хаһайсыбаны чаас өттүн салайар наада диэн бу айар куттаах киһи артыыстыы сылдьыбыт киһиэхэ төһө уустук этэй? Ата уустуктардаах. Ол гынан баран саҕалааһын үчүгэй этэ. Онно уопсайынан соҕурууҥҥалары да кытта сүбэлэһэн хайаан соҕуруу эмиэ бары большой московский цирк, цирк Никулина бары икки должность ылбакка биир должностка биир киһи буолара ордук диэн. Айар өттүн артыыстары билэр киһи уонна бэйэн көмөлөһөөччүлэрди ыллахына хаһаайыстыба өттүгэр эмиэ тон бассын иһэр. Опытырбытым диэх көрөп. Сыанаҕа тахсаҕын да билигин? Та билигин наада буолан тахсабын, ыллаан да ылабын. Уонна бу мячиктэрбин аҕаллым. Билин да үчүгэйбин диэх курдук. Уонна көрдөрүөхпүт деп. Уонна туохтаны быйыл биэһин сыл буолла айар үлэм. 72 сыллаахха эстрада 72, Якутская эстрада 72 диэн бүтэрбиппит биэһин сыл буолар. Бу ахсынньы ыйга эмиэ мунньустуохтаахпыт. Үбүлүөйдээх. Үчүгэй буолуо этэ. Хаалбыт дьоннор, үкүүлэрбит эмиэ Охтар, охтар урайбыттара, эн хопсанан ити Владимир Даболовский, Аграфена Кузьмина, Евдокия Ларионова, Елизавета Романова, манна эмиэ радио лидиута де. Ити Федор Колосов баар, Агафий Федоров, Татьяна Попова, конферансье, Наталья Шутакова баар этэ. Вот эти Николай Турантаев, Евгений Абрамова уонна хаалбыт үҥкүүһүт барбыт, алта киһи хаалбыта, 15 оҕоттон. Сэттэ сыллаах Юрий Платонов, Василий Босиковтын 15 оҕону Всероссийская творческая мастерская эстрадное искусство диэн Москваҕа ыппыттара. Тубал стран 72 онно ол Марфа Колесова баар этэ. Кини арый эрдэ үөрэнэ кэлбит этэ, онто биһигини кытта эмиэ ыыппыттара кинини. Ити ло бастакы барааһын ити Ити манныгы эстрадный группа тэриллибит эти Юрий Платонов туруорсуутунан. Уонна ол онно баран 72 сыллаахха бүтэрдэхпит дии. Хас сыл үөрэммит? Федор Колосов икки сыл икки сыл үөрэммиппит. Бары телегрейкалаа ин тиийэн баран хорохтор олох мааны артыыс, профессиональный артыыс буолан тахсыбыппыт икки сыл икки сылынан. Хайда талан ылбыттарай, тугу көрбүттэрэ холобура. Оччорго наһаа сонун буолуо. Түс оҕоттон комиссия кэлэн Москваттан кэлэн талбыттара 15 оҕону. Ото тугу хатыыргын була. Тугу хатыыргынан мин бэйэм жонглерды сидибитим. Амматтан кэлэн ахсыс кылааска, сэттис кылааска ниттен кэлэммит манна дворец пионер уже бу манан дьарыктанар этим. Туохха Аммаҕа сылдьан хаамыска Амма өрүһүн кытыытыттан хаамыска хаамысканы тамныы-тамныы үөрэммитим диэх курдук. Вот, онтон ол кэлэн манна художественный самодеятельность фестивалларга ин Усаран самодеятельность барытыр кыттан уже биллэр этим. Ону Юрий Платонов көрөн ылан мин наборга сел олох туох этим, билбэт этим буола турарын. Ол булан ылан миин аҕалан олох көрбөккө дылбыттара. Бэлэм бэлэм сылдьар жонглер болор. Ол номердаах уже диэннэр. Жонглерду хас сааска үөрэмиккиний? Вот эти юриный техник диэн журналга маннык туох фокустары уонна жонглирование техникаларын көрдөрөр маннык уруһуйдар бааллар. Ону диэбэр хайдара ол аанньу дьон бары хайдара ону маны ол пластилинтан маннык олуну көрөммүн быраҕан көрүөххэ диэн оннук быраҕаттан пластилинтан маннык мээчиктэри оҥорон оннотон ийэм хайдырыта сарсыардаайтан туох бэрээккэ оҥорор этибит көрөдөх галанка оһох бар этэ маннык опокалаах тербиэскэлээх ол онно буолна гутаперчи мячик булан миин маны бырахтара аанньу бэйэтэ айбыта да хайдах тэйитэн маны хабаҕын атаҕын анныгынан быраҕаан маны араайдан быраҕа быраҕа эргийэ эргийэ хабар гына тэйитэ тэйитэ оһохтон кыра оҕо сылдьар булан ол ону үөрэнэн хайдар ону мен үөрэммиппин буолах онон сөбүлээн оттон кэнники ол пластилинтан ону онтон рааны мээчик булан ин Онну бараға үйренен, онон хайдара сөбүлээмин дьарыктанар буола хаалбыппын, бэйэм билбэппин. Онто кэнники үһү, түөрдү, почти биэһи бараҕар буолбутум сэттис кылааһы бүтэрэрбэр Аммаҕа. Уонна то куоракка кэлэн Дворец пионеров кружокка киирдэм цирковой. Владимир Петрович Сарычев диэн Москваттан кэлэ сылдьан үөрэппитэ. Акробатика, жонглирование, уонна бэйэтин арааһынай трюктарын көрдөрөн үөрэммиппит. Билин бар дүтенни куруһуоктара. Билин суох, билин суох. Дина тарихы бар, бар бит. Наһаа үчүгэй санаа дьити. Үчүгэй баайыл. Эти билин театр зритель били көлүөннөрү били кимнээх театрдар бар ди. Эдэр көлүөннөлөр. Ол итинне бар этэ. Дом пионеров. Урут Онон ити сыанатыгарын мин жонглердүрүтүм саҥа дьыл кэрин кыраайдан. Эн төрөөбүт сирин Бүлүү куората, ол гынан баран олох оҕо сааһын дойду оҥостубут сирин Амма. Бүлүүгэ мин дьоннорум аҕам Баала Баалабыс Расторгуев, ийэм Анастасия Федотовна Афонская Распанятына, кини бэйэтэ Баатара, видимо, аҕам Амма. Ото онно аҕабын ыытаннар туохха Кыһыл Сыырга газ экспедиция газ хосту диэн хостооһун диэн бадах булааһын диэх курдук экспедиция анна салайан сылдьыбыта. Ол онно сылдьан миин кыһыл иһигэр төрөтүмүт Бүлүүгэ. Онтон киччэҥҥэ олорбуппут, онтон Аммаҕа кэлэн оҕом сааһа Аммаҕа үөскээтэ. Атын аастаҕа дии. Сон дьоннорум булна иккин коммунистар, иккин ынырык активнай дьоннор, дьоннор. Аҕам строитель, стройучасток тойон этэ. Ийэм балан Союз печатька сааһын тоҕорон үлээбитэ почтаҕа. Ол иһин туох баар журналлар, туох баар үчүгэй кинигэлэр туох библиотекабыт дьиэбитэ үрдээх киэн куон этэ. Советская эстрада, цирк, экран, техника молодежи, туох баар элбэх журналларын барытын турутан барытын ааҕар этибит. Онно библиотека да сылдьар этибит, аахтараллар этэ, спордунан да дьарыктанар этибит. Аҕабыт эмиэ спортсмен, урукку мне кылыыга, астаҥаҕа, куобахха америкасмен иин буолар этэ. Республика чемпиона Республика чемпиона иин буолар этэ. Волейболга эмиэ республика командата киирэн анньаан. Ол иһин биһигини үрдээн спортка угуйар этэ. Ийэн бу саха бастакы тракторист дьахталларда биирдэстэрэ дии. Саҥа саха бу саха илигэр бастакы комбайн бригадитигэр бригадирдии сылдьыбыт. Ити хас сыллардаахха буолуо О, это түрдүн сылларга буолуо. Түрдүн сылларга буолуо. Сэрии да бириметр буолуон сөп. Музей Ярославского хартыската да бар, бар этэ. Билин да баара буолуо. Онно кэнники кэлэн мин аҕабар Аммаҕа кэлэн эргэ таҕыстаат. Сэттэ оҕону иитэннэр үс убайдаахпын, уонна үс икки эдьиийдээхпин уонна биир балтылаахпын диэн. Сэттиэҕит. Сэттиэбит. Сэттиэбит. Билин тол биир икки байым суох буолбуттара. Костя художник этэ. Туох Институту бүтэрэн, Репина бүтэрэн, училищены банна бүтэрэн, Ярославский музейыгар главный художнигынан ананан үлэлээбитэ үрдээх үчүгдүк. Музейдарга эн реставратор Индия курдук Таммаҕа саһыл сыһыы диораматын кини бастакы оҥорбута уопсан республикаҕа. Вот, улахан чоҕурдаах да уонна үрдээх күүстээх күүһүнэн иин барыларыгар биллэр штанганан гиирэнэн дьарыктанар этэ. Уонна ол Сахааччыны кытта ол саамай алтыһар уолбут ол убайбыт Костя этэ. Бу аатырбыт тустуук Сахаачча Захаровтар ыаллыылар ыаллыылар Захаровтар ыаллары кытта бары бииргэ оонньоһор, бэйэбитигэр сылдьыһар, күрэхтэһэр ин этибит. Үрдээн Наммаҕа олейн бэйэбитин үрдээн чүдү билэбит. Коля ол бырааттара, убайдара бары биэхэ мөһүйэллэр этэ. Онно ол Костялыын наар күрэхтэһэллэр этэ. Биир сыл, биир сыл төрөөбүттэрэ түлүн аҕыс сылаахха. Костя уонна Володя. Эй, Костя уонна ким Коля. Үрдээҕин оннук инникитин ким уһуннук станар миэстэтиттэн диэх ким үрдүгү станар ким күүстээҕэ диэн оны үрдээн бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтээн оонньоһоллор этэ. Уонна олбуорбутугар чисто бары олбунньусталар этэ оҕолор. Аттыбытыгар ол Бадьаай, Константинов, Вася диэн бары аттыбытыгар олорбуттар бile аатырбыт эмиэ биллэр тустуук Бадьаай диэн Вася Константинов тустууктар билэллэр. Ол бары бииргэ оонньуурбут. Мин маннык мин туох диэх курдук командам диэх курдук. Кинилэри кытта бииргэ оонньуурбут диэбит. Онно олбуорбутугар туох баар спорт көрүҥэ барыта баар этэ. Ону мат аҕалан соһон ыстаҥалыыр этибит. Прыжок шестом ин ыстанар этибит. Билин ити Хатылаев герма кэдирбитэ дин ырытаата WhatsApp маннык маһынас. Ол оннук эмиэ ыстанар этибит ол бириэмэ. Сеттон алтон сыллаахтар ол. Оны үрдээн дьарыктанар этибит. Ол ити восьмилетний школа үйрэммитим нууччалыы. Онно Николай Федорович Федоров физрук этэ. Үрдээн биирникте дьарыктанан сайыннарбыта барыбытын уолаттары. Уонна Самсон Федорович эмиэ туохха средняя школа ити учууталлар үлээн биитин дьарыктыыллар этэ. Эбэбит бар этэ, уонна Дарья Алексеевна Алексеева. Уонна кини грамотнай ох була. Мин манна туох бу русский народная сказка диэн нууччалыы була. Сахалыы переводтаан миэхэ кэпсээри диэн Кэнники дьадахпына хоруйан миин үөрэтэн аахтара-аахтара миэхэ кэпсэтиннэрэр эбит. Переводтаан мен русский народная сказка бile ааҕаҕын переводтибин эбэбэр. Үчүгэйбаатык истэ олорор. Оны олоҥхоһут иин эбитэ. Оны кэнники кырдьахпытын ыллыыр эбитэ болу. Оны чүдөйдөөппүн. Кэлэн Финляндияттан иин кэлэн устан барбыттар иин этэ кинини. Урукку элбэх сэһэннэр иин билэр эбит. Оҕо сылдьан эйигин бэтиэхэлээх, дьиибэлээх диэн ахталлар дии. Пародиялаан. Раһандан таннан, раһандан сэрейгин оҥостон, гримнээн хайаан диэх курдук арааны дьээбилинэн аай берер этэ. Уонна ити ол оҕолору мунньа-мунньа тугура бэйэм тугура фантазиялаан кэпсиир аайа диэн билин улахан өйдөөппүн тугу кэпсиир эбит буолла өйбүттэн ону маны айан Дьэ, өр бэйэ ис-истэн олороллор этэ. Мээнэ фантазиялы булан сымыйанан. Онно эбэбэр иин киирэммин эмээхсин буолан оҕо буоллаан 13 14 саастаах. Ону эбэбэр эбэм ынах ыылардаҕына хотоҥҥо киирэммин маннык сосед саҥа сосед эмээххин кэллим өр бай кэпсэтэр этим. Билбэт ол эмээххин буолан кэпсэтэрим. Эбээн кэпсэт турарда. Биэдэрэлэ тухары Туохта ыаҕастаах киирэммин. Ол онтон көрөн баран батыһан кэритин мөҕүттэр этэ үөрэр буола күлэллэр. Дьэ онно күлдээх элбэх клоун клоун Никулио диэн ааттаабыттар оҕолор. Хосаат Ол бириэмэ Никулин били Кавказка пленник операции диэн киинэйин буола турарын Никулины билэр булахтар. Ол именно раандан серебряный доктор буолан дьээбилэнэн Никулин курдуккун диэн. Ол Никулио диэн ити Сэрэйбин оҥостон турар миин бааллар. Тэкэникеми үөрэнэ да ырыттахпын гетискин этюд ыйын оҥорорбутугар Никулин курдук күнүн дииллэр этэ. Ол сэнте клоун буолуох киһи эмиэ хаалбыппын буолар. Хаалбыппын диэх курдук. Енгибаров Леонид, Юрий Никулин бары кумирдарым этэ. Онно туохха Аммаҕа сылдьан ийэбит ийэм эмиэ гармошка урукку туохха баян эй туохха гармошка уонна балалайка анньыллар дии. Чисто бары мин ийэм эмиэ балалайка анньыыр гармошкалаата. Мин гармошка анньыыр эппитэ. Кыра духуятка, табын духуятка гармошка. Онтон ол музыкальная школа директорын ыҥыран Черемных Анатолий Александрович ыҥыран дьиэбэр онньотон көрдөрбүтэ. Ону чырымнык ок үчүгэй бит ылабын диэдээди. Күһүҥҥэттэн кэлдьэм үһүс кылаастан эттиһи бүтүрүөхпэр дылы музыкальный школаны бүтэрбит Аммаҕа. Онтукам эмиэ дээх туһалаах диэн анаатым. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрүөҕүм чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын Эйэҕэс мичээрин эдэр холку көрүҥүн күстэх таптал биэйитин тобулурга дылылар. Марфа Петровналыын түрдүн үс сыл бииргэ олорбуккут дии. Түрдүн түрдүн үс сыл. Сеттон төрт сыллаахха холбоспуппут. Хотя ол сеттон сыллаахха сеттон икки сылда бииргэ үөрэннэхпит дии. Студенна. Онно онно на бииргэ дьабатахпыт курдук биир группа курдук бары сылдьыбыппыт. Онтон ол бүтэрэн баран сеттон иккиттэн уже манна дружинканан бииргэ гастролан хайан сеттон төрт сыллаахха холбоспуппут. Ол онтон ылата төрдүн үс сыл буолар. Били он алта сыллаахха холбутугар дылы. Икки өттүттэн ыйаах диир кылды холбообут быһыылаах. Үөһэттэн. Сергей Васильевич, бу Марфа Петровна бииргэ төрөөбүттэр эмиэ олох ураты айдарыылаах талааннаах бай дьоннор дии. Оттон маамалара ийэбит диэххэ сөптөн биэхэ эмиэ ийэбит курдук болар. Марфа эмиэ мин ийэбин аҕабын эмиэ ийэ аҕа диэн ааттыыр этэ. Бу Марфалаах ийэлэр аҕалара кинилэр аҕаларын Тээтэ диэн ааттыыллар. Тээтэбит диэн. Петр Гермогенович Колесов диэн тээтэбит. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Слава орден кавалера, уонна Датвага медаль кавалера. Ол иһин уонна аҥаар тахтаах кэлбитэ сэрииттэн Старай Руссаҕа тэрилэһэн. Онто кэлэн председатель колхоза диэн буолан барыта маннык сэбиэккэ диэн барыта түстүк. Онтон ийэлэрэ буолана ийэбит буолана Фекла Андреевна Платонова диэн этэ. Кини буолана уон чоопсана уон оҕону ииппиттэрэ. Оны Юрий Платонов билин эмиэ улахан уоллара буолла. Юрий Платонов бииргэ төрөөбүт убайа буолла. Уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Холбура Александра Петровна Егорова эмчит, народный меценат, народный целитель, народный магистр диэн аат биллэр республикаҕа. Вот. Онтон балтылара эмиэ биирэ зам главы нэһилиэккэ үлэлээбитэ, Анахараҕа. Уонна биирэ уолуна Екатерина Анастасия Петровна уолуна эргэ циркаттан биэхэ профсоюз председателя уонна администратор главный үлэлиир. Бу кинилэр аатырбыт Куруппа ойуунтан сыдьааннаахтар дии. Оннук, оннук Куруппа ойуун, Тыһаҕас ойуун, ойуун доктор сыдьааннаахтара. Да. Олин Петр Колесов, эми били оннунан би дьарыктанар, блин театрдан үлэлиир браттара. Айылҕаттан ураты киниэхэ туох эрэ маннык баар этэ да эрдэттэн Марфаҕа да. Марфаҕа эмиэ да бар бэйэтэ дүҥүр ыллааны ин куттанар кэбис дүҥүр наһаа хайааппын диэн уура миэр этэ. Туох эрэ маннык турукка киирээри гынан былаах инниэ курдук. Ты киниэхэ эмиэ биир бар баар дии саныыр. Онно элбэҕи сатыыр дьүһүндээн. Барытын ити канадка да хаампыта, миин кытта жонглердуур да буолбута, үҥкүүлүүр даҕаны раһаны программа оҥорбута барытыгар кыттыһан эрэ кыттыһан иһэр этэ. Уонна Марфа Овсянан коллективка саамай сүрүн оруола диэн дисциплинаны тутар этэ. Уонна коллективы маннык биир туох плачевный буолар диэх курдук ол онно үрдээн үлэлэһэр этэ көмөлөөн. Уонна бу туохтары гастролларга сылдьан маннык куколалары хомуйарын сөбүлүүр этэ. Марфа Петровна. Бу күнү хомуйан элбэх биэнчэ дойдуга булахпытына элбэх кукол диэбитир бар. Бу хантан кэлбит кукланы? Бу лаос дианым. Хорохтон да мисип. Бу бу Япония быһылаах. Төһөлбөх маннык хомуйбута я? Төһөлбөх Ол элбэх силбэччэ отучча бар булар. Сэлбэх. Циркаҕа хорохтор туралар, охтор диэбитир тураллар. Уонна бу Монголия уола төбөтүн хамсата турар. Оттон бу ким үлэлэрэ? Бу эмиэ дьикти үлэлэр. Эмиэ аҕалдым. Бу балтым Маша Мария кэргэнэ күтүөппүт Юрий Слепцов бу маннык кыһын оҕоруу граттаж диэн ааттанар бу. Хара лаак курдугу туоҕура көрүтүмнэн истим. Кыһыйан маннык кыһыйан уруһуйдуур. Дьикти кимээнэ оҥорбот. Оһуоба үлэлэрэ. Бу отурдааҕыта выставкатын буолбута. Ити музей, музей музыка фольклора. Биһитини оҥорбута бу үчүгэй улахан память буолар был. Эһиги нүөмэрдэргит олох били уратытык майгыннаабак гына оҥоро хатыгыт ти атын туохати саамай сүрүнэ национальный колоритигилер бикет болар буллаати. Мен эме олоннук опсынан кыра оннук туохха киирэн хаалбыт дииппин турукка диэх курдук. Опсынан бағалаах айыппин. Тура оҥорор буолахына туохха да кимиэхэ да майгыннаппакты. Манна райоҥҥа даҕаны республика аан дойдуга ким да оҥорботун оҥоруохха наада диэн курдук наар ылсар этим. Оратыны наар оҥорорбун сөбүлүүбүн. Уонна Посылкаҕа даҕаны программаны барыта ураты курдук буолуохтаах диэн. Оны ити чабычыктаах номердарбы инин хылбара бу мин туоҕум буолбута. Бэйэн саам буклетан албыта. Бу чабычыктаах номер ити турабын. Ити биир бастакын боллаҕа. Ити инник номер билин билин да хук хаанды диye. Онна артистар бір үйрете хатыыбын Пантелеймон Габышев билин ти үйрете хатыыр. Кирилл Павлов үйрете хатыыр. Хас чабычаҕа туттаҕыны манна? Сетте чабычаҕа. Тэҥинэн? Быраҕар этим аха. А так үс чабычаҕынан, биэс чабычаҕынан олсын онно барыта күлүү хүдьэн, хамсана хүдьэн музыкаҕа. Олен Монте-Карло да ыыта хыспыттар биирдэ. Урут. Онно эстрада үллии хүдьэр болан муну падахтара буолла. Цирка үллэбэтэх болан. Там бастан гастролга нарыртахпыт. Биэһинчэ дойдуга сылдьыбыт. Госконцерт СССР, Министерство культуры СССР, России барыта биитин ылаллар этэ. Ол бириме үрдээн мээнэ дьону ылбаттар этэ. КГБ көрөн хайаан оннук маннык комиссия буота көрөр иннэн. Биирме дойдуга тура алхас оҥордоххуна ылбаттар инде хурда үрдээх строгайдар этэ. Ол иһин биһигини ылаллар этэ, уонна элбэх номердардаах этибит. Бу балана Марфа буклет эми аҕалбытым манна эми түргэнин көрдөххө мирааны хаартыскабыт баар. Москва онно манна Аляска онно манна туххаш ити Швецияҕа дьыппыт Таан дойдуга эми дьыппыт Монте-Карло дьыппыт онно манна дьыппыт эми барта бар омук сиригэр. Ханна хаартыскалар шөбатык Манна манна интересный хаартыска бар. Бу отутугар булана бу туох ВДНХ-ҕа олоробут иккиэн. Бу 70 хас сыллаахха быһыылаах, 74 сыллаахха, онтон бу кэнники хара баахылайын сүлбэ сыл буолан баран олорбуппут. Олохтон ол хаарска баар уну исипит. Оны ровно ол, ол миэстэҕэ кэлэн бу олорбуппут. Билигин циркаҕа саамай бу киэн туттар диэн баар да холобура акробаттар дуу Атын киэн туттарбыт билин элбээтэ. Акробаттарбыт, атын манныгы акробаттарбыт ол цирка тутуллуутар улахан кылааттаах. Ол биинде бааллар, алта уол хааллар, онно кыргыттар бааллар. Уонна саҥа иккис көлүөнэ иккис поколение диэбит иккис выпусктан эмиэ жонглердар бааллар. Уонна рекруттан эмиэ Бульканики цирковой училище эмиэ үөрэммиттэрэ джигиттарбыт, канатоходиттарбыт билин эмиэ бааллар. Опсын элбээтилэр. Барыларынан киэн туттуохха техурда элбэхтэр. Кимире чорбадар эмиэ ырахан. Уонна каучук кыргыттара бу кэнники 11 өссө буолан блин классическай каучук номерин блин толорорго үөрэнэ сылдьабыт үөрэтэ сылдьабыт номер. Хас сыл буола-буола Кытайга оҕолору ыытаҕытый? Билигин төһө баралларый? Тоҕон сэттэн икки түөрт дылы манныгы группа үөрэммит, онтон 2 2004-тэн 11 сыллаахха дылы иккис группа, онтон 12 сыллаахтан 19 сыллаахтан сэттили сыл буола үөрэммиттэр основном. Онно манныгы группабыт барарыгар Матвей Васильевич Мучин үрдээн көмөлөспүтэ, правительствобыт, онно Михаил Ефимович Николаев саҕалыырбытыгар онтон баран истэҕэ дии. Оҕолоргут улахан ситиһиилэрэ олох кэлээт даҕаны гран-при ылбыттара дьэ уһаабакка. Серебро ол Монте-Карло албыппыт, кытайдар ытымаары гыммыттар, ону күүспүнэн ыла илдьэммин хатанна. Өссө кытайдар кинилэр туохтара кэбит кэнники биллэххэ эмиэ кыттан золото ылбыта. Кинилэр номердара онно конкуренциялаабыттар эбит. Саамай бастааҥҥыттан. Биир конкуренциялыылар эбит. Өссө урут билин даҕаны быһылаах олох салгыы үөрэппэттэр диэх курдук. Наһаа элбэҕи бийтэн бийтини кайбатыннар диэх курдук. Ол онно кэмиэ туохтаахтар эбит уруккуларга. Билин да баар буолуохтаах оннук. Оннуттан опсунан ити Кытайга үөрэммит үс поколение үөрэннэ дии. Икки сыл буолла. Айсен Сергеевич эмиэ биитин эмиэ өйөөн, правительство өйөөн хаччы эмиэ үп көрүллүбүтэ. Набор оҥоруохтаахпыт. Только билин Кытайбыт пока ылбаттар. Ковид бар да, туох бар да. Пока Наһаа кыраларыттан ылаллар дьэ оҕолору. 7, 8, 9, 10, 11 саастарыттан. Айта. Билин чэ 10-11 саастаахтары хомуйуохха эбэтэ дуу диэн былаанныыбыт. Аһары кыралар эбит да. Кыралар буолу. Тэкэнике арыы улахаттарын ылар буолбуппут. Ону Никитер эми тэриллиэҕэ төрдүс выпуск, төрдүс набор эми буолуохтаах Кытайга. Онно хаалан хаалбыт оҕолор бааллар да Кытайга? Биир уол хаалбыта. Маныгы группаттан. Оннаалар ким да буох хаалбатахтара. Ол идэтинэн үлэлии Онно кэлгэннэнэн хайан хаала хаалбыта. Дойду оҥосто. Онно хуох бары кэлэн үлэлииллэр. Кэлин сылларга кыыллары бобуу араас хамсааһыннар тахха тураллар диэн бу аан дойду үрдүгэр төрдүтүн тахса судаарыстыба аккаастанан турар дии. Эне хайдах ылынаҕыный бу кыыллары? Оттон биһиэхэ оннук российскай советский цирктан саҕалаан уонна уопсайынан цирк диэн бу клоун, акробаты, животные диэн аан дойдуга барыта биллэр инник цирка классический цирка иннигэ суох биирдэрин ыллам истэххинэ классический цирка курдук цирка буолбатах диэх курдук атыҥҥа барар диэх курдук оннук туох баар. От ити Канадаҕа баар театрбыт. Дюсалей. А, олор кыыллары туттубаттар дии. Олор олор атын туохтаах направлениелаахтар. Ну син биир ол гынан баран цирка дэнэллэр. Та цирк Дюсалей диэн дэнэллэр, атын направлениелаахтар. Оттон биһиэни буолана кыыллары оһох биһиэхэ советскай российскай циркаҕа пока олох кыаллыбат. Импир бар буолуохтаахтар. Уонна билин лицензия, биһи циркабыт лицензия ылбыта. Кыллары тутууга билин саҥа лицензия оҥордулар. Олохтоотулар мээнэ чааһынай циркаларын оннук илдьэ сылдьыбатыннар инде курдук. Кыыллар төһө элбэх көрүҥнэрэ бааллара эһиэхэ? Биһиэхэ сылгылар бааллар, табалар бааллар, уонна ыттар элбэх бааллар, раны хаски, самоеды, атын-атын лайкалары. Уонна көтөрдөр бааллар, попугайдар бааллар, песец, кырса, саһыл бааллар. Тутар сирбит крымчик диэбиккин олен таһадьен табалар битин таһадьал борга сылдьаллар. Оттон опсен инник наһаа бэтэ былаамы суох бэйэбит. Кэдиилэр аҕаллахтарына онно турар сирин турар площадь площадь. Үлэлээбиккит тухары олох эриэккэс ханнык эмэ кыл кэлэн барбыта да? Бу слоннар кэлэн барбыттара. Хахайдар, тигрдар, Верблюдтар буйволлар бу хотурдаан сайын эмиэ бар кэлэн барбыттара. Онно быйыл эмиэ ол сенан сайын эрэ кэлэн бараллар. Онно мээнэ онно манна хайдах да биэринэн тураллар була. Биэнэ циркабыт оҥоллар илик була. Бүтэһигэ бүтэһигэ салгыыта. Дрессировкаларга саамай ылыммат кыыл ханнык быһылааҕый? Табалартан интириэһиргииллэр, манна табаһыттар хайдыы үөрэтэллэр үөрэтэҕэ Табаны хаамтараллар, барьерга хаамтараллар инде. Олох биитин истибэттэр ээ дииллэр. Уонна саха сылгыта ыарахан дииллэр. Саха сылгытын бороболлары гынан бара биир сылгы баар саха сылгыта биэхэ. Син истиэххэ истиэн сөп. А так куоскалары ыарахан дииллэр. Куоскалары үөрэтэр ыарахан дииллэр. Уонна Артыыс талаанытта тахар буллаҕа дии. Атын Ирен Юна мен биир үөрэтэр балан дии. Бибиден мен биир тыыннаах туох болар харамай болар. Хин өйдүүр дана. Өйдүүр өйдүүр боҕо болар. Билин ти туохха баран кэллим бу аҕыйах хонуктаата. Бэҕэһээ кэлбитим Санкт-Петербурга фестивальтан онно били Туркмения ох Вьетнамтан Вьетнамтан тыдьар артыһы көрсүбүтүм. Бу кини аан дойдуга биллибит Американ үлэлээбит элбэх сылга 14 метрлээх питонны илдьэ сылдьыбыта. 14 метр диэн киһи өйдөөн көрдөҕүнэ, аны хadi мээнэ оннук мээнэ дьадьыбатын буолар. Син биир дрессировка надо буола, дрессура. Үөрэтии надо. Биир бэйэҕэр үөрэтэҕин, аатаҕын кырдык тутаҕын хабаҕын. Бэйэҕин хам тута миэн сип буола. Олин эрин да үөн мээнэ туппатын буола диэн. Кыл үөтэ кылгас дии. Ону бу эһиги саҥаттан ылан иһэҕит дуу эбэтэр бэйэҕит хайдар иһин төрөтөҕүт итиннэ таһаараҕыт да Табаларбыт төрөөбүттэрэ. Былырын оҕото сылдьар, билин манна таһырдьа төрөөбүттэрэ холобура. Ата сиргэ хайдара кайбаттар, биэхан хайдар оннук табыллар курдук гынан баран. Тэһин бир условия бит кыра. Бир икки случай тутуллуон наада. Онно кыыллары тутар, онно кыыллар кэллэхтэринэ онно тутар киллэрэр программаны кэллээн онно биир ыйга, полтора ыйга тутуруохтарын наада ол. Ол онно обещать тутуллуон наада. Онно булуна ол тон бэйэбит оҥостоммут биир ыарахан блин сайын туохха Төхтүр диэн ити база бар. Ол онно хата быйылгыттан сайын онно дьэр буоллубут. Сылгыларбытын, аттары табалары. Үс түөрт ыйга онно иттэхпитинэ антах тутарга, көрөргө, истэргэ, үөрэтэргэ ордук. Ити туристическай баада курдук Төхтүр диэн бар. Скорот таһыгар олору кытта диэн далааммыт онно илдьэр буоллубут. Онтубут абырыр. Атах олбуорбутур булана айдааннаах, уйдааннаах баппаттар була. Аны үрэллэрэ, хайыллара дьоҥҥо, атын дьоҥҥо эмиэ мэһэйдииллэр диэх мэһэйдэтэллэр. Туохха бюджеткин көрүллэр аһатарга. Уонна олейын булана от, в основном эбиэс, оту эбиэһи хааччыйдахпытына основной аһа хааччыланар. Уоннаттан кыралаан моркуоп, оннук маннык фруктайын ким тугу сииринэн. А так табаларбытын була иһин үрэттибит ягеле хуох син сылдьар буоллулар. Ягель били туох лабыкта. Аты витаминнерин көрдөбөт. Элбэх баны хомуйар этибит, били Средняя Азия гастролга вот сыл сырыттыбыт тепловечный мерзлоты диэн программаны сылайа сылаҥардыын Средняя Азиянан Будапешка атын дойдуларга барар дьиппит. Минскигэ эмиэ үс сыллаата дьиппит. Билин бу Саҥа дьылга эмиэ Минскигэ барар дьыбыт. Сирбе бес киһи Саҥа дьыл 65 представление 2000 миэстэлээх залга. Кинилэр үптэригэр барабыт. Ону саам үчүгэй диэн. Үрдээн төбөлөөбүттэр сылаата дьыппытыр, олен билин эмиэ ылыахтарын баараллар. Сыырка артыыстара бу наар эт-хаан эрчиллиити сылдьаллар дити. Бу чуоттаах сынньалаҥы хас саастара тахаллар я? А, акробаттар балет артыыстарын курдук 15 сыл үлэлээн баран пенсия пенсия тахсыахтара да форме гыналлар була. Уонна салгыы үлэлиэхтэрин сөп. Салгыы педагогтуох педагог да буолуохтарын сөп, тренердиэхтэрин да сөп. Оны үксүлэрэ билин үрдүк үөрэҕи бүтэрдилэр. Онон саҥа оскуола да туох училище да тэрилиннээнэ колледж иһинэн уонна Арктический институт иһинэн отделениелар аһыллыахтара диэн былаанныыбыт. Онно ол иһин буолана биһи циркабытыгар практическай база буолан сөп диэн метрорсабыт. Онно салгыытын буоланна бу иккис очерт тутулуннана иккис очербытын туттара сатыыбыт, 2005 сыллаахтан быһа. Били Штыровтын маныгы очердары бүттэ. Иккис очерты туттара туттара сатаабыта, кыаммата, кыллыбата. Это билиҥҥэ дылы били туруорсабыт. Онно билин билин иккис очерт тутулуннаан да бу бу билиҥҥи залбыт учебный манеж ин курдук практический манеж курдук болон баада курдук болон сеп ол отделениялар аһылыннахтарына. Табылаҥҥа бар, онон эмиэ икки случайпыт тутулла охсоро буоллар диэн баҕалаахпыт. Чэ, сайдыы барыйда уонна улахан үчүгэй программалар кэлиэтилэр. Марфа кини кабинета музей курдук турар. Билин за кулисами маннык экскурсия кэлэллэр, онно кэлэн киирэн көрөн истэн кэпсээн кэпсиибит. Онно кэлэн бараллар. Онно кинигэбит тахсыахтаах. Ол өр буолла. Таарбатах быйыл эбээт таарыахпыт балаанна сылдьабыт. Кини туһунан. Оттон суохтаан бал. Сол гынан баран циркам, үлэм, коллективым өйөбүлүнэн доҕоттор эн баар баланнар диэх курдук. Тэн биир суохтуур буолан. Оннук Бу Марфа Петровналын төрүттээбит циркаҕыт, бу эһиги үлэҕит эрэ буолбакка, бу эһиги олоххо дьылҕаҕыт буоллаҕа дии. Онно уурбут туох баар сыраҕыт барыта бу сахара дьонугар буолбакка, аан дойду историятын, циркатын историятыгар күндү бэлэх буолар дии саныыбын уонна чахчы даҕаны бриллиант дии. Ону бу бриллиант буоллаҕына куруутун үйэлэргэ чаҕылыйа сырдыы турдун диэхпин баҕарабыт. Кэлин ылдьыттаабыккар улахан махтал. Онон бу Марфа Петровна сырдык кэриэһэ куруутун биһини кытта буолуо диэн эрэнэбин. Онно бу эйиэхэ эмиэ бу передача аңгырбыккытын книга бэлэхтиибит. Циркабыт сүүрбэ биэс сылына. Манна барыта циркабыт туһунан барыта баар. Наһаа махтал улахан. Ситиһиилэри баҕарабын үлэҕэр. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэрибит түмүктэнэр, аныгыскыга көрсүөххэ диэри.